Good morning, church. E whatalo whatu li tātou e kālesia li nei tai au. Nei tūlā e tālo atu. Turn to your left, turn to your right. Shake the hand, tell your neighbors that God loves you and you love them. God is good all the time. Nei tūlā, mala watu le tātou mafutanga, o maia, o le a tātou tāpua i atu i le atua. O te whawhatai le Alii i Aso Malava, e le au noa o na vi inga i lo ngutu. E mita lo wanganga i le Alii, whaalongolongo ia i e upupua ngā ina, o na lātou fia i lea. I o tau whaane atu i le Alii whaatasi mau, ma ia tātou vi i atu i le atua whaatasi i lone swafa pa ia. O le a tātou talo. Lo mātou ta māpa i ae. O lau fio lava o le alofa fua ma le alofa muti vale. Ua mātou mua i whanauna watu i lau fio i le nei tae ao. A fio maia e ala i lo wanganga pa ia. Ma utu fia o mātou tangata tāpuai i lo wanganga pa ia i le nei tae ao. Na ia mātou whai ai le nei tāpua inga i le moni ma le whaamaoni lava. Ai hi ua tuai mea uma i lo lava vi inga. Ono ri swaf pa ia o Yesu ke riso lo mātou wali i whaola. Amen. O le viinga o le atua, o le pese valu se fulu malua. Viinga o le atua, pese valu se fulu lua.
Talofa tumalanga faalualo ndita yao. Ele manatu olele wa velo malama le asomua le ndita yao tatu taita. Lele fo e momoli tatu sao ya manvau. To le ni le tua oi mafanga le u le vatetea. Awa le tatu vata ia ma tatu mtaisili le lang. Lele fo e walongo fa puyali le ndita yao pe tala e fai fale malama. Wale wa toa al sa le tatou tamato ina ma le tina le galuega i fanua ai mai se foi le whainga malanga le tatou ekalesia sa feagai ai le lava iasa pai o le ekalesia o le asilia iao maualuluga pai e kausi vaakele te teifonu puipui lau fitaleiga te taitiakono nei taeao tala le asiasiga tiakono o lo maualunga pea le alofa mareanga leo le atua. Tātou tamato ina maltina ngaluenga manofo yalo. E o lava le awhainga wenga tofi le atua. Lo whaale le malu te tonu o tātou e kālesia. Tā sia te mamtina amatua. Tina ia flora o lo manuia. Tina malolo ia malua papa o lo manuia. Tina ia lise tau o lo manuia. Pa pe voto fa ia spulea ta sia te telefono mo no fatua o lo manuia e me se fo lo a fono sa sia te tia kono al presidente maftanga tina o lo manuia
Lo manuia foi a fionga tia kono mo ratu tawainga. Le nei foi taeao le asfa le nga fulo tala le la fianga im tatou. Ia lu mana o le atua. Ia utala ia le asesinga tia kono ni taeao. Sua foi sukeriso. Amen. Hai. Watu le nganga whawhitai ni nei taeao. Le un whawfonga le tamato ina malfatua. Ai meise pa io Etena Fou le nei taeao. Ile asesinga fionga tia kono. Lo manuia le kalesia atoa. Mata mai ele mātutua se i o lava i e la iti. E wi lava lo i eini isi o le tātou māwhitanga lo maua pē mai o le tino. A lo maungununga pē le anga lei o le atua i la tau. Nei tu la whana ue le atua le a tātou atu i luma o le atua e ala i a tātou tāl sanga. Nei au ainga i aua. Whapea le anganga o le au ainga. O le sunga o le fionga le tiakono ia lutasi ala fiangai ma le whawhitai o le tātou ma talo le nei taeao. Fionga le tiakono ia moa tungiola le fiangai ma le whātou senga. Al tina malolo ia valo Naotala le fiangai ma tātou mana onga. O maia o le a tātou watu iluma le tua e ala i tātou tālsanga. Tatou ifo talo. Lo mātou tamai o le langi. E re umo lo mātou whawhitaia. Mātou suru ia lo walofa ma lo wanga le nei taeao fou. Wa lo walofa. E whaavai siri da. Mai re mutafoi lo walofa tu noa I lau whanau. O mau mari atu le po I sa ma le po luri. Sa e whaia fuina I mātou le riafu tara loa. O le alofa ma le anga le leo lau fio. Sa mātou nofo wala foi le nāwa I aso. Sa mātou whengai ei ma le fono o le mtanga ruenga le ngai tu o le vai. Aiwi ia oero mātou tama. O toi mātou pas tasi numo o nu. Aire o tu anu. Mai ro mātou wharenganga mana u whainga roenga mana mātou usfona. Sevi ia oi tama. Lo wanga le lei ma lo lofa. Whaavai rea ia I mātou ro mātou ori. Ua mātou uru whare mai. Lo malu o tāra I nai so se whata whaitaulanga. O lo whare lau whanau. E mātou te mamoni atu le anganga whaafitai. Whaamanu. Ma le whaangetanga I lau fio. Se mālo pule tama. Wa lo lofa. Lea e mātou te whaawai ai lo wanga de lei. I aso lo mātou se fua. Sa mātou whaalongo ina fo ina mo le mau lo va. Senga o tia kono le nei taeao. Se o mau lunga. Lo wanga le lei mai o mātou mātua wharinganga se o lava. Pito titire nei e kālesia. Whaamalo whaafitai tama. Whaafitai lo wanga le lei. Lo wanganga pa ia. Wa olo walo lava Yesu Keriso. Le atua whaafitai. Lau puinga mātalasi I mātou. Le nāwa yasa o tūnai. Sa whengai ai mātou I pufuanga I māsani ai ro mātou soifua. Molo mātou wola I le nei laro langi. Ia oai mātou le atua wa e. Tanga I mai ai le whaatamala ma le whaa. Le tonu o lau whanau. Ai pangalea. Alo walofa I tō mau e whaavavau. Whaavavau lau. Whaafitai le tua I lo wanganga. Poto ma le ata mai.
le nganga o le feʻau mga ruenga mātou whenga i aso te itasi lo mātou soifua. Le ngata i lea whaafetai le tua. I o mātou ta māma tina mātutua o la ngoto lo lato soifua. Ua le mawhai o na mātou awai na mātou sauninga le nei tai au. Ai whaafetai le ira mōre mau. O lo maua pēr whaasiringa Malosi. E ua le lato soifua mo le lato wola. Te talo ta maa, mō mātou whanau. Ma whanau o mātou whanau, ma le nei, ka le sia ma le nei la mālo tele. Ia le usua i atu tai au uma, e wā whengai maa o onga. So se mata upu SS. Whaafitai le tua le wanganga, musu, ia i latou. A wā le lumana i mo i latou. E leo le poto ma le atamai, e mita ai. A le poto e awa ma matau. Le amatanga leo le lato soifua e ka le sia mai mo le lato soifua mo le lato wola. Te talo tamā mo mātou a inga, mātou wala, e so se tu whā, lope le nei laulangi, ia e mātou te wala i te leo aso ma tausanga. Ai mātou mafuta pēr i lau fio i o mātou tausanga. I aso whai pēr i aso umaro mātou soifua mo sio mātou wola. Talo mo mātou Samoa i sifo masai. Whaafitai re ri ie, e mi lava na mātou whaalunga lava re, ve vesi ma whaale tonu. Ia ala wanganga pa ia lava. Mau aere soifu, mau amale nai le mātou mālo e lu. I ngata i lere ni mālo tele whaafitai re toa. A wāre prestene mananga kapineta male mālo. Ia awa fore tamau ainga o tau whaasosoa. Ia ua mea mawhai o mātou. E nei raro langi o mātou mauai. I le tualo mātou tamā. Ia whapenao na mātou whaafitai alo nganga pa ia. I taitoro ina i mātou. A wā tiute ma. Tūlanga i mātou soifuai le nei raro langi. Ia vi ia ma whaafitai o ero mātou tamā. Te talo mo e sa pengai mga sengase. Le ri ie, pa iatu pa iana lau whio au mawhola. Ia wha nuia ia i lātou, ia maua pere Malosi ma leola, ia wha penana, wha mamā o lātou nganga malotu. Ia awa leola ma Malosi o lo whenga iai i lau whio le ri ie. Ia o mātou wha whitai ere ri ie, o ame o mātou leola i lau whio. Ia o nā lau whio e ati si whanga lo mātou tamā. O le mātou whaapitai rea, e ala rau lava suafa Iesu, o mātou ngore mala o tuai. Te māpa i ai, le nāu e whaafonga, o i o luma le mātou taulanga whaapitai, o no au mea lofa whamanuianga e tele, o e whoa i mo i mātou le whanau. O moni ai upu le whai salamo, e le eila se mea mātou te mativa ai. Ai pangā lea tu ai, e ui au lo whamaloanga le mai, o mātou anga sala i numa lau whio. E ui fo i mātou te malu i le paolo o ua ao, o mātou anga sala pea i numa lau silafanga pa ia. E le lilo i lau whio o mātou ngai o inga ma whaatinonga uma. E o lava i manatunatunga o le loto a wai ati lau silafanga pa ia. Mātou atu i o luma le nei tai ao. Mātou loto o turi vai. Ma mātou o tumu i le māsiasi man salamo. Mātou te whātou ese atu i lau whio te mā. Alofa whamangalo mai o mātou susei. Mātou te tautino atu ma le nganga maulalo o i mātou se whanau le atoa. Se whanau le usustai ma tumu i le angasala. I tele maano anoa i me mātou se se ai. O le tausinga o mātou ahinga. Le whamaoni i tiute mga luenga. Ia i maisi o tofi o e to tofi na i mātou. Mātou te langona foi le
le maasiasi a mātou vaivai atu i lenei lalolangi. E le ngata i o mātou tangata, o nuu, malo, lanu, e o lava i e kālesia, e o savavali whātasi mea uma i langasala. Whaamangalo mai, te mā, i lo mātou holo whāpito, ua vea maala ua mātou le whaielo ami o tonu. Whaamangalo, i whai unga le tonu o mātou whaia, o tele ona mātou whalangolango i si o mātou i loa ma si o mātou Malosi. O mātou le langona ai le musumusu mai o loa nganga, o whai ma whaatonu wholau i lo mātou ola. Whaamangalo te mā, lo mātou loto maa ma le whaamaolunga. O mā Malepeai, mafutanga, tutonu a inga, le vāo mātou ma whanau, tutonu e kālesia ma whāla potutonga. O fuli tu ai le toa tele, mo le mau ai le nofo whealawhani o tangata. Ta maa lo whae, ua le lava mātou mafuta malawa fio, ai u mātou whasanga atu i mea le ao ngā i le nei o langa ma nei lalolangi, o mea fia ai o mātou loto. Ai ngalo ai whasina manga lau fio. Leo mātou turi vai atu, o to ele lau whanau malo nui o luma, mātou te ai oi atu i le tu ai, a lofa matalia le nei i fonga. I fonga i la ama pōnā i lau silawhanga ati. O mātou ole atu ai nei, te mālo whai, au le tū lafo ina i mātou le whanau. I mātou whano i le whiri maana whainga tau whaasese. Mātou tutari tonu, mātou loto atoa, nau lau fio, e au le whaamangalonga, e maangalo ai o mātou se o mātou leu. E sasi lava le tangata i ona lava manatu. O le tutusa o mātou tautala, ma le savavali o mātou vai. Au i lau fio, le tonu ma le ami o tonu, e vau ia ai mātou loto vaongata. O le mātou talo lea, i e tūmau pervi inga ma le whamanu i lau fio, nei se o lau i le whaavau lava. Whaafonga tāloe, lawa fio lava e ato toa ai o mātou mana onga umalava. Ua mātou wala watu i lawa fio, se ia lofa mwhamanuia mai lawa e kālesia nei. Whamanuia mai lawa fio i lawa au auna tamā, toe ina maritina, whaapele no whaalo. Whamanuia tamā matina matua o lawa e kālesia. Whamanuia lawa e kālesia mo na tūlanga tofi. Uso asiasi mātou whaitapua inga i lenei taiao, e o lava ia mātou whanau. Ni iso lau e kālesia o mātou le whātasia i lenei taiao, ona māwhtanga o sirefia e lau fio. Marutia i lātou iau awalofa, whamanuia mai fo i aua fio, lau fio i whanau, o loo whianga iai maua onga, fo a i le poto ma le atamai iai lātou. Pui marutia i lātou, i leo atu maratoi fo i ifo i a inga. Nis fo i lau e kālesia lo wha ta oto lia i tutonu i whan mai. Po tua fo i o a inga, lea tuae, ia iai lo mana whaola, i waila au tong fitu mali i tamai tai fo mai. E ala mai iai lau wha malo longa i o lātou tino maftia. O lo whenga iai mai lātou. Tama, mātou manatua foi, tama whanau o lenei e kālesia, whapea foi, whanau si o mātou nupele o Samoa ngalua. Ua ofo ina ato lātou ola e tautua ai, le malo tele o Amerika. Ia leo marutia o lātou iau awalofa. Manatua foi, mātou tatalo mo taitai, o lau e kālesia o au. Ia lātou maua le nganga o le ngā lulu e whātasi, ina ia tupu maola, no malo e whaavavau. Whamanuia ia Samoa ngalua, mawhutaina o taitai i lau o fio, na ia lātou maua le nganga alofa ma le whaamaoni, e taitaina ai lau whanau.
Mana tua le laulangi vesi, le ali e, au mai alo file mui le laulangi nei. Na ia maua ai le nofo le lei, ma le feʻau fanio o lau whanau. Ma ia maua e taitai, le anganga o lau fio, e whaia ai, ma le tonu, o lātou whai uma. Mana tua fōa i lātou uma, o e loto whanua noa o na o le mātanga, o mō sia talu le oti. Lau tuspa ia na whetalai, amu ia i lātou uma o e loto whanua noa, a wae whaamawhanwhanaina i lātou. Whatas mai lau a fio mai mātou fuafuanga uma o tutohe o le nei tausanga. Soson mai lau a fio i lau au auna, whatau waa, ma le vaivai. O a mātou talo ia, whatasi ai ma talo lilo, i loto mahanganga o lau whanau whatuatua. O mātou ole, i ngā atu ma le nganga whatuatua i lau a fio. I le suafa, manu malo Yesu Keriso, le mātou Alii ma le whaola. Amen. O le a tātou toi pese atu i le tua i le pese fitu se fulu mal tolu. Fitu se fulu mal tolu le vi inga o le tua la a tātou pese vatasi ai.
O le whaitawina o le tuspaia. Our scripture reading this morning. Our first reading comes from the Old Testament. The book of the prophet Habakkuk. Chapter 3, we will read together from verse 17. We will read together from verse 16 to verse 19. O le whaitawina o le tuspaia, tusi muamua o le amaua lea le whengainga tuai, tusi o le perfeta o sapakuka lona mta upu e tolu. O le a tātou whaitau whatasi a mata mai le whai upu e se fulu ma le ono, wha ngata mai le whai upu e se fulu ma le valu. Sapakuka lona mta upu e tolu, tātou whaitau whatasi, whai upu e se fulu ma le ono, wha ngata mai le whai upu e se fulu ma le iwa. O le a tātou whaitau whatasi mai le whiong pa ia le Atua, i le ngana Samoa. We will read together in the Samoan language. Whaafonga mai ai le whionga pa ia le tātou Atua. Na o whaalongo ai, o na sapatu valu ai lea o lo manawa, sa te mu o laungutu i le leo o mai vai leivi. O te mu ai lava, ai le file mua au le aso e pupu ngā, ai a lua e nu e tia ai e tau e tai toi. E ui lava ina le funga mai o mati, e le ai fo ni fua i vine, e i uvale fua o le olive, ai le tupu mai mea ai whanua, e whaamatia la mamoe lo toa, ai se mea whalpovi. Ai pe taia o te oli lava i le Alii, o te fia lava i le Atua lo wha o tanga. O le Atua o le Alii, lo Malosi ia, rai foi o ia, pei o pai o Aila, o ia i foi savali ai i da mea mawalunga. To sua tato tusi le whengaing fau, tusi le apostolo Paulo i Kalesia i Filipi, lona whai upu e tolu, o le a tātou whaitau whilafoa i a mata mai le whai upu e se fulu ma lua, e whangata mai le whai upu e se fulu ma leono. Mai le whenga inga fau, tusi le apostolo Paulo i le Kalesia i Filipi, o le a tātou whaitau whilafoa a mata mai le whai upu e se fulu ma lua, whangata mai le whai upu e se fulu ma leono. A maua, o le a tātou whaitau whilafoa i ai. E le peise i ua o maua nei, po ua o ato atoa o na lenei. Ai o te tau sisi atu pēha i le pēha mawhai o na maua ai au, i le mea maua ai au i a ke riso Jesu. O te tau sisi atu le whaailonga, ia maua ai le taui na wala au ina ai au mai lunga e le Atua i a ke riso Jesu. Tātou whaitau whatasi whai upu e se fulma leono. Tau a mio e tusa tō nganga wā tō waulia. Whamanuia tele le Atua. E ala il tātou whaitau mwhalongo i ana whionga pa ia. Tu maua tu pēa ia te ialo na lava vi inga. Le faamanu, ma le faanetanga. Nei se i ho le faavaulava. Amen.
O le launga i le swafa malua le atua le tamaa. Le atua le alo, ma le atua le angangsa. Amene. Maua ni mawhauwhau ngai tai nai le tātou mawhtanga le nei tai ao. Mai le tusi lea a le perfetta o sapakuka. Lona mta upu e tolu. Ai o te fia whao ngā ina se vaenga o le whai upu e se fulu mal fitu. Ma le se fulu mal valu. Whapea lona whaitawina. E ui lava ina le funga mai le mati. Le aifo ni fua I vine. Ai peta iau. O te oli lava I le Alii. O te fia lava I le atua o lo wha o le tanga. Though the fig tree does not blossom, and no fruits on the vine, yet I will rejoice in the Lord. I will exalt in the God of my salvation. O le tātou matua lea. O le autu o mawhauwhaunga le nei tai au. O le atua lo tātou Malosi I taimi faigata. God is our strength during hard times. O le tātou matua le nā. O le tusi o tātou launga I le nei tai au. O le tau tinonga le au auna. O ai le au auna. Le au auna o sapakuka. Le au auna na maua alo na whātua tua I le atua. Le au auna ua ngangana a wā ua ia mauti noa lo na atua. Lea ua langi whapese ai o na langona. Ina ia no nofo malama ai Israelu. I le atua whai wavenga. Whai mai le au auna o sapakuka. E ui lava ina o mai whai ngata. Ai o te fia lava I le atua lo whaaoltanga. O le funga mai o le mati. Ma le aini fua o vine. Whai longa I o le mativa. Le lau ele ua faamativa ina. Ma ua o lava ina le ai se faamoemoe ola I le whanau le atua. Peitai. O le natura lava o le Israelu. A o mai whaingata o na lātou whesilingia lea o le atua. Ma ua o lava ina lātou whapea ifo I o lātou loto. Ua le ai lava se atua. Lea na faamalosi atua I le perfetta o sapakuka. Ina ia lātou tutu mau ma whātua tua. A wā o loo iai pea le atua mai lātou. Le atua e le mawhai o na tu lafo ina. I tātou I taimi o whaingata ma puapua ngā. Le atua tausi whengainga. Le atua e pule ao I lana fuafuanga. Whamalosi atu la le perfetta I le nuu o le atua. Po le a lava le whamatau mai o le fili. Ia tutu mau ma whātua tua I le atua. A wae le tu lafo ina I lātou e le atua. O le nau ta inga fo I lea na I le apostolo Paulo. Ina ia whaailoa atu I le au whātua tua I Filipi. Le mea te tau o na lātou whaia. Mai o tau tino atu e Paulo lona le ato toa. Ma le mea o lo ia manatu iai. Whai mai Paulo o te lei maua nei. Po ua o ato atoa o na le lei nei. Ai o te tau sisi atu pea. Pe mawhai ona o maua I le mea na maua ai au e ke riso Yesu. Paul said, I have not reached my goal, and I am not perfect, but I will press on to make it my own, because Jesus Christ make me his own. O le anganga o le perfeta, ia tau wivi pea ma whaafita uli o le ngā duenga, ai aua le wha vaivai. Le anganga fo I lea o Paulo I le kalesia Filipi, le au whātua tua lea e lolo nofo I Filipi. Ai Paulo
Ia o tau tauivi pea mo so o tau lumanai manuia. E ala lea ia Iesu Keriso. E pei e fōlinga mai o se faamalosi ale perfeta ma le apostolo il whanau le atua. O le faamalosi fo i lea mo Etena Fou le nei taeau. Le whanau le atua le nei taeau. O le faamalosi fo i lea le apostolo mo i tātou. E whaingata o na tātou whaangalo ina le tuanai. Na o na tātou manatu natu iai. Ai le mawhai o na tātou toe o iai. Mai la apostolo Paulo, ia o tau whaangalo le tuanai. A ia o tātou mo e puna wai mo le lumanai. A wao le lumanai o loo iai lo tātou Faamoemoe ola. Le Faamoemoe ola e ala lea ia Iesu Keriso. Le mafutanga e Malepeai o Etena Fou le nei taeau. O te talitonu, tele pea whaingata ma puapua ngā o le ngā luenga e whea ngai mai tātou. A o tātou a ngai atu i le lumanai. Peitai, lea foi ua faamalosi mai le perfeta o sapakuka i le tātou whaat. A le tātou whaatuatua i le atua. A wā e le tu lafo ina i tātou e le atua. E whaatasi mai pea le atua i mai tātou taimi o whaingatā. Po le a lava le tele o whaalavelave e o mai le tātou soifuanga. E o nā whainga ai le tātou wola tāpuai. Ma le tātou wola ngalue mo le atua malanga na ngaduenga. Ia tātou whale pea i le atua. Wa o ia lava e maua ai le file mu. O ia foi e tātou te mafuta ai le tasi le fealfani. What shall I do when everything in life seems to be going wrong with us? What if we have problems like the situation mentioned in the reading from the Old Testament? I know we need encouragement. But God promised to be our strength. He is our salvation. That means He will help us. He will provide a way for us to get out of our problems. It is important to keep on rejoicing, even in times of trouble, because the joy of the Lord is our strength. Disappointment, discouragement, and despair only weaken us. But being positive and rejoice adds power to our lives. When we trust in God, He will allow us to make spiritual progress in times of trouble. Because the devil's favorite tools against us, you and me, is the fear. But we need to look to God for His strength. We need to look to God and trust Him to help us make progress during our times of troubles. It is easy to quit in hard times, but it takes faith to go through those hard times. God wants to strengthen you and me and encourage us because He can help us in the storms of our lives. Le whanaua le atua, o se faamalosi lea mo I tātou le nei taeau. O Iesu lava ia e lei faavaivai, aina faamalosi pea ma faamoemoe I lona tamā. Lea foi ua tātou maua ai le ola e faavavau,
Pe a tātou whātua pea, matali tonu i a te ia, o ia lava o le alo o le atua. Le whana ua e le atua e le nei tai au. O se faamalosiau fo i lea mo i tātou. Ne a le faigata ma le ti ngā o le ngā luenga lo tātou iai. Whātua i le atua, o ia lava e whesoa soani mai le tātou vaivai. Etena Fou Church le nei tai au. Ma uso asiasi. O le tātou launga lea le nei tai au. Ai o le a Faamoemoe atu no mātou Aiga le Faamoemoe. No faamalosi ai tātou mo le ngā luenga ma le feʻau le atua. Soifua. O le a tātou toe vivi atu pese se lau fāsifulu man fā. Pese se lau fāsifulu man fā. Tātou pese whaatasi ai.
ua mai taula ngai ai le tu sai ai le tu sai tātou te talo e whapaia le whoai. Lea tuae, o nisi nei o au whamanuianga na e whamanuia ina ai lau whanau nei. Le nei wa mātou wofo ina atu se vaenga i titi ma le whātau waa mō lau fio ma lau ngā luenga. Mātou talo le tuae se e whapaia ma whamanuia ia i lātou whoai le nei taulanga i luma o lau fio. E ala atu ia Jesu lo mātou ali i whaola. Amen. Ia o le awanoa nei la tu atu le paia o Aiga, whatino ai le Faamoemoe i le nei tae au. So, penga pere, Taco States. Just. Yeah, to what you learn more fatarofa. God is good. All the time. Yeah, the lady Atua. Yeah, kala kamikio. Good morning, church. Good morning. Yeah, kamiki fikiuka. Ia, o ringai kuna o via ia, whai masui ori. Le, sua kore sunga le feʻau marolo, Naotala mare. E mese whai le mātou Aiga, o le nei masina. Ia, e watu le anganga whawhitai, tapu Aiga, tatou e kalesia mare. Ia, o mwhai ona tatou wai, le nei taeau. Sulau sunga tau ina, mare whalitua mare malo le kalesia. Ia, sau sikai meno a toi whaumautuila sa mātou whamtalanga. Ia, a ole, lo tau sila mai matanga i mai. Ia, o ni ere o ngā sa. O a inga ni e o whengai mane. Ulanga o mātou a inga nei masina. O le sunga re. Feʻau marolo, Naotala ma le whalitua. Ia, tia kono ia taro matia ma le nofo yalo. Ia, o le tina matua ia taina ma le whanau. Ia, malo nei tangata. And myself, ia masunga tia kono ia moama mawhalitua ia sa iri, ia mare tia kontoi tai, i taeao mawhai ma le nofo yalo, ia nisio a inga o le mwhaina o mai i fufuanga pala inga, ia o ngāmtau silatu, ia usi le mai moa, pa ai tatongo fuanga e fuspa. Toso la fuspau, ia faamau faale unloose. Awal faamaua. Ia, o se a matu tamwhai atu, tu sai foi male, Faamoemoe Aiga ia sa. Ia, usi mai moa, miri. Pacha! Sing have mai. Miri. Pacha! Lua mai! God is good. All the time. Leave a space for me. Testing.
My check. Sivo mai, tesse ma vivi, sivo mai, tesse ma vivi. Tato atu ya satani for my time, totino. Leo la vivi ma le tapu wailo, inga uata misi. Faamalosi mai pa, fia mai tato si le fa pitai, fia sule mata. Tofi watu ya satani for my time, totino. Leo la vivi ma le tapu wailo wa inga uata misi. Faamalosi mai pa fia mai tato si le fa pitai Yesu le mata Pese fia si ma vivi pese fia si ma vivi Alleluia ma fia pese fia si ma vivi pese fia si ma vivi Alleluia ma fia Where you from? Etena Fou! O tō tina faamalosiau mai tatou sauninga o whai. O au leta mā fia vivia o fia moe ini. No lotu ai nati it's a nai utu ai on the fight fia O tō tina faamal tatou sauninga o whai. O au leta mā fia vivia o fia moe ini. Uma le lotu ai nati nai utu ai on the fight Esse fia, se uma vivi, esse fia, você. Etena Fou lenei taiao o le faamoemoe na o lenei au ainga. A foi se seo le whanau ia le Atua la sila.
Pauli mea, whawhiwhia le tātou mawhitanga le nei tai au. Tusa i o Faamoemoe. Ko atu le avanoa i le kalisia. Mai tau atu le nei tai au. Ese fo ia pa onga o ngota ia. E eile sempe river kuevar korseta e kai whapao. Aore pa o leo whaongane, sunga te mamano lo masi o lantu au ai. Mea kongale ka o le semi kueva, flat anga i lunga. Ia, whaafitai. Tali tonu Faamoemoe nei tai au e le toi whaasilia se whaamatalanga. O le tala e whai whaafiafianga ma le tapua inga le fiafili nei, tai au nei. Sau se taimi o na mau atu leo se ang tonu le sunga le toi ina. Ia tu sai ma le Faamoemoe. A o le tūla ia i lawa tele ma le whaaloalo, whai ia u masui o le kalesia ma le laulau a whono. Whaafila ia tuai le pa ia ma le mamalu o Samoa o poto mai le nei tai au. Ma lo le soifua manuia, ma lo le langi e mama, ma lo fo ilo to wa fio matala mai au. Si o tātou aleanga whaatasi le tapua inga. O le ala le tūla i le nei tai au e whaaleo le nganga o le whaafitai. Tapua ina le tātou e kalesia, sa alo atu ai le tātou kalesia neo le Etena Fou Church le toi ina Malepeai o lau whai ngā luenga mai nā tau sa mātou whai balanga whaatasi. E le mawhitanga le tātou mtanga luenga Malosi, Amerika, e whaaka Asa. Whai e laro leo e whai mawhonga tau mori o le pai o le au malanga, sunga le toi ina Malepeai, pai o le laulau a whono. Mole o toi lea nganga o whaafitai tele le tātou e kalesia, whaafitai tā puai. Awana le se inoala o tau tālo sanga lea. E le tau lau o Faamoemoe sa iai le whalanga mai a le kalesia le tātou pulenga. O ala ia o ala i le whaingofie, o ala whai mai e le maatui ma le maangao, o ala o Atua ma ala o whanua e le tau ma se poto o se tangata. Ai whaafitai le Atua. Leo o tau manuia mai le whai ngā malanga. E o lo mau pēa langa o le va o lo whao pēa le whalea wholau. Tāpua inga le tātou e kalesia. Whaftai whale nei tai au a tātou toi wheloai mo tātou mātua whalea nganga sunga le toi ina marwhalitua. Isi fuanga o ainga. E ata mao le kalesia ma tuu iei le tuu o le ngā ruenga. A leo o toi whai mai whanua. O luma o nuu ai leo tua o nuu. Moli a toi le nganga o le whaftai tele le tāpua inga. Tātou e kalesia whaafitai le tua. Wasa ia whaalao pea. Pea ua le ea, o lunga o ala, e le whaingofie. Vi ia lama whaafitai le tua, pea whai atu sautala, lau sunga le, teitai. Sau se teimi ona, tu atu leo se mtu pala. E are tā penanga lea, pea ua o mawhau. O le a o tau e whai masui o le whaafiafianga a Las Vegas. Le tātou whongo tele. Eoi, mo le toa le whaafitai tele lau sunga, ta malolo ia e mo ia ua e malolo ai te lo manu malo ai pe le ai te ngalue whaafitai ia ole tato e kalesia ia sau se taimon sau no atu lo whailau tusi whaalau iloa pea ma faamanatu atu la tato wanga atu le tato whai ngā taulanga o le tato me ia tu alalo atu pea sila e matanga na ia e whaamanatu atu le tato whai ngā taulanga o alawa ni me o tutoe, tātou whai taulanga i le Atua. O tātou fo i lea o le a housinga le tātou whai ngā mea i le Aso Sa e lua o le masina fou. Le, wala aua tuai fo i mati whaaloalo. Ia, a o le teimi tātou te ngā o mai tātou te lima whaatasi. O le tele o lima, e mā ai la tātou avenga tau ave. O tau sila mai le pepa le ua. E ui ele i o i le teimi o le Faamoemoe o le tātou tina malolo. Ia o te langona e whaailo atu, e fua ia iau fuafuanga. O le aso se fulu ma le fitu o iuni, e faamanatu ina ai, le fitu se fulu tausanga o le tātou tina malolo, o lo tātou whaafiangai nei, o le whaletua o le tamā malolo lea. Lea la ua u whaailo atu ai, e fua ia iau fuafuanga, le masina atua, whaavanoa mai lo taimi. O le tusi wala aulia lea, o le tusi wala aulia le kalesia. Etena Fou, le ua mai alawa ona special le patuino le
o le tusi valaulia o tatou matua faaleagaga a o le tusi valaulia lea o le tatou tinā malōlō aso sefulu ma le fitu o iuni sei uma no latu le iluga o le computer e omiomi atu le address e fai ai le mafutaga lea ia fita i ai au fuafuaga tatou auai le aso fiafia o le tatou tinā ia o se faamatalaga lea e talitonu le faamoemoe o le aave ia ia le atua loutou soifua mo lo tatou ola inisio tatou faamoemoega o le tala lea mo le atu ai le agaga o le faafetaitele le paia o le tatou ekalesia tusai ma le tou tapuaʻiga sa alofai vatu ai le tatou ekalesia i le fono o le tatou matagaluega na fai malaga atu ai ia o le aʻu malōlō ane i le avatele ma le faaloalo faafetai ia ua otse leo tamaolenu suga tui tataʻifono aia i foʻi le alofa o le atua o lenei taeao i manamanuia le tatou sauniga tulai atu ona o tatou lafolafoga mo lenei aso ia manai faamanatu o lenei vaitau tausiga o le galuega o loo gasolo mai pea aga lelei ma le a le tatou tauaiga pe ona iai lenei taeao tiakono ia Jerome sa le fua e lua se lau tālā suga le aʻo ia pio paulu e tolu se lau tālā 5 se lau tālā le tausiga o le galuega lenei taeao faafetai le aga lelei tatou taulaga tamatoeina o lau tofaeono e 5 se lau tālā tina malōlō tulufai eliapo e 2 se lau tālā la faoa sioloosa se lau tālā mapusua saʻuvao 5 sefulu tālā o aʻu lea tautalatu se lau tālā tiolii suʻesuʻe 5 se lau tālā tatou taulaga o lenei aso tasi le afe fa se lau 5 sefulu tālā tasi le afe fa se lau 5 sefulu tālā tatou sene tamagaluega sugatoina e 2 se lau 5 sefulu tālā toni naotala se lau tālā ma lae faoa sioloosa e 5 sefulu tālā mapusua saʻuvao 5 sefulu tālā e ao ia pio paulu 5 sefulu tālā o aʻu lea tautalatu fa sefulu tālā tautainagoleo e 2 sefulu tālā tuia auto lua vasa fa sefulu tālā tiolii suʻesuʻe se lau tālā momoniua 2 sefulu tālā lua tasi tuitele e 2 sefulu tālā flora afusia e 2 sefulu tālā Kereksigatango sefuluvalu tālā Jerome sa le fua 2 sefulu tālā Pete Solia 2 sefulu tālā Taeaomua Tofaeono e 2 sefulu tālā tinagaluega Doris Tofaeono 5 sefulu tālā malogoleo 5 tālā maikalogoleo 5 tālā Lilo le vanu lua vasa 5 tālā malani lua vasa 5 tālā ma le tua le alii lua vasa 5 tālā ani moe fiaseu 2 sefulu tālā Ailao Junior Tofaeono 2 sefulu tālā Tofiso Tofaeono ma le fanau 2 sefulu tālā Victoria Tofaeono 3 sefulu tālā Vise Tofaeono sefulu tālā Janela Siaopo Peipiui sefulu tālā Sani Siaopo sefulu tālā Caroline Snyder 5 sefulu tālā Matt and Etna 5 sefulu tālā Luanei Eliapo 3 sefulu tālā Airi Tofaeono 2 tālā Aitofi Tofaeono 5 tālā Piko Tofaeono 5 tālā Judah Tofaeono tālā Julius Tofaeono tālā Sein Osa 5 tālā Alonso Snyder tālā Isaiah Snyder tālā ole tatou sene o lenei aso tasi le afe se lau 8 sefulu tālā tasi le afe se lau 8 sefulu tālā ma le tatou foloa mo le tauaiga lea sa iai nei tālā ia le faapopo mai e maua se lau ma le 8 tālā se lau ma le 8 faafetaitele ole tatou taulaga ia o faamoemoe o le faamopopo le mafefou inga tautuanā me le tatou tauaiga le tatou faiga taulaga
sanga no na lofa mo nga lei tele na wari ku kwanga ya taulanga nei lo ai mo le loto na lana ya wai le si ya taulanga sa unia ta ku tai na moni na taulanga taulai ku ya ta ku taulainga mai ta ku ai ko swana mo le faina taulanga nei to sama ole potanga le kalesia mo masina munai o taimi masani o san lua potanga ta kalesia tele nei ta upo le terta la ita ko ma vema fa malosi mai ka tu ai ta fale le wa mai ya ko afa to sama o ai la va na ma o ta to potanga le no mai ta ko fa romo ma ta ko la ko manatu ya wa fa na mai le kalesia to sana nei no aku su de fondo ma to mo fia fomo sana vema na we dai ma to mo le ka tu ma tua al be tu siri talo o me fou le o ta to fa vaina talo mo fou le o ta to fa vaina tono a rica no mo ta to por mo mau le tula ya le o fa mo ile ta to ta na vema le tula le ta to fa ma rosi mai ai ta fale mai ta to fono nei lo ai al mama ta to ma vema le to sama ai mai se lo suma fomo le ta le sitele o iu lai ua ta to ma vema le fono ya wea tu Samoa wale ua wanga paranga mai le ta le sitele e usu wea le fontele to sama nei o soatu ngama na vaivai faamalosiau wala ko le afa to sama mona lava vaivai ya Faamoemoe le Atua mau ai malos peo mo mau ai to ma ro na ai na dia ya ko ni taao ko le Atua e dia ko kwanga ni ko yaso ei au le rofo le pare rofo le Atua le pafo ma le pare ta to ko kwanga ni ko yaso na muio ta to ai ma ro mai ma e ko faamalongo mai ko pena failani yo la malo ro atu pastai Ao anga folau le tae au ma le ngā ruenga paia sa fita i tunga aile. Lau sunga le tama pensione ai me se foi le mamalu o tau ainga. Tu mai lava ia te au i o luma le sami ula ula. Ma le folosanga sa tatu maua ina le nei tae au. O atu ngā mawhita o le soifua ma le ola lo tatu fitai ai. O ina e ta pena i le tua. E lea fio mai le tu e le teimi o lo fifi le mua i le soifua ma le ola. E asia i ta ua i teimi o lo ngona i le pangatia ma le mawhatia. Na mai ai lola ia le whanua mate, le se ola, e puna mai ai, ai whaiva venga i le tua pēna a maia e sapakuka. Ai me sei foi le tua lalo pēna whamai e le champengi o le tula fono i a Paulo. O le ala le tulai. Sa ngā lala le ka le sia mo se feʻau whapenei. O se feʻau e tala whea ngai mo le tātou vaitau, au tātou wā ngā ile o ngā titonu le sāwalingo le nei tausanga. A wai le whaingofie. E tofusia i uma i tātou ma pōpua ngā ma whitao le ola. We all have our red seas. We all have our times of uncertainties. But God speaks and He comes in our midst in those times and He clarifies it by His love and His redemptive power. O lea nganga ima tu alalo pe na fola mai le tatu tama. Faamalosiau. We need to be encouraged and remain strengthened by the Lord, yeah, for what is to come. O le tua e faamanuia, o le tua fo i utu pupuina le Faamoemoe. O le mātou tatalo le nā lau sunga le, ta mā pensione, ia me sei foi le mamalu o tātou tau ainga. I ana le o maua tanga lua tasi mamoa. Ia e, whaafitai pēa mo le anganga e. Sangi ma le tau mwhai pēa.
Maua taitai ai la ua leo mai muto anga mai practice in fai. Ai, ia ile ngona whapea. Ia o tātou ia na tātou malanga i le whono le matanga luenga. Ia o le whainga mepe na maua sa unua ngā lupo o le vai asolo na tolu. But I have also inserted le mafutanga tupulanga. E o mai le whaatonu po le sui o le ofisa aonga ke wisiano le tātou matanga luenga. Le sunga i le ao ia tata. Ia e o mai e whaila nasi singa i nei. Ia wale a nga ia tu le fontele masana mori mau. O lea, ma na ia nei a tamu ia na maua. Whaasoa ia na maua, fsosoni atu ai fo i le tātou Faamoemoe presidente, ma le laulau. Si le silane le tātou purtini. A tele ngā luenga, sale ina tele, because la tele fo i le alofo le tua mo i tā ua. O lo tātou a nga i le masina e lafo ai le whaaloalo. Tātou whaailo ai le tātou a nganga whaafutai i le whaiva whaatina. Yeah, so Sunday school youth, I have put in our program. O le a tātou ngā lului whaatasi le ngata o tāpenanga mo le Aso Sa o tina. A lu whaatasi a mo le mafutanga tūpulanga a le tātou pulenga. O le Aso Sa o momua, ia wa umana whaile mātou tala i whele whaale au whainga luenga. O le a tātou le awai, ia ono nisi foi o tō whinga. O maue mamalanga i o i Fort Carson, Colorado, se i whaamautu le au lotu fau lea, ia ma le Faamoemoe e fia mai tutonu. Ia o leo le a tātou le Aso Sa au le sunga i atu puola, o le a whea ngai ma le taita inga le tātou sauninga. E le tau fia i tūlanga o ngā luenga malona wha ngā solonga, o ma foi na awere tu alalo le sunga le taita i o le Aso Sa, ma le ainga whaia aonga, Malosi mai le tātou ngā luenga. In conclusion, yeah, I wish all you guys were here this morning. I wish all of you guys were here this morning because we all voted. You guys all donated on who gets pied in the face. Yeah, the staff took the hit. They came out with the most. And it was just a picture of humble servants. We have Osa, our Atua, our vice moderator, and the treasurer and the secretary of our Sunday school, Tia and Victoria. They took their hats off as leaders, and they sat there in those chairs while we all enjoyed a moment of pieing them in their face. But that's the spirit of the ministry. We need to have fun too in serving God. And ea watu eir whaaftaitele lau sunga osa ma le laulau. Ia awa le nei Faamoemoe tāua. Ia umana watu fo eir whaaftai ma le whairo ia autolu maafutang tina. Tu sai fo i ma le tausinga. E le tu maina le tu la ia tu ma le uavatele. Leo o le toe sa pati o le nei masina. Ai leo lo tau sia pe i maua. Lo tau wanga le lei mai pe i le ma vaivai ma le ma whatau wha. E le ngata o le taulanga pe na sitia ma tātou whalongoina. Ia ai mese ai foi o temi umo le tātou mafutanga. Leo atu foi i Texas, tau te lei tu tamala i Kalesia, a wā le tātou vātu na nofo. Ia o le tatalu, anga le lei le tua. O le ngata o le taulanga o le alofa. A o le taulanga tele, ia atu ai ma le tātou sene. A wā le whale lea, whanua ia, o lo tau mawhai e whinau ina ia wha umatia. Lona ai tālafu. Anga le leile tu le nei vai aso mo lona wha ngā solonga. E tālo atu lau whai pese wha muli mai. E lea e fia whai fo i statu tā penanga. A wār wha moe le tātu whai ngā me. Sau no atu le sunga sui te te whono ma le lau o tātou e host. O lo nuinga, tātou leo lo o tali malo. Ia se i wha mautum whai sa utala i utau. Ai lo ye le Faamoemoe e suma ile sunga ya tau tofima ma le kalesia i uta i le Faamoemoe le whainga taulanga ma le mafutanga tūpulanga ai a mau se mautinoa i au na whailo atu ai le lo sunga le sui te whono ma le paio le laulau so i fua maloloina lo sunga le teitai mau pele so i fua le kalesia Samoa whaafutai le tātou awai i le tātou tāpo inga tau ave i lumo le tua anga le leile tua i le fauta ape i fuafuanga mawhaiwa le nei wha le vaiaso i tau a awina lo o tau soifua i ama le maola o le amalo lo atu. Ia watu le anga whaafitai, tātou mawhitanga le nei tai au. E atu ta
Tamato ina mali faltua. Tu sai fuanga umal neva yaso. Fenga yai tatou. Tai et fo il faamalosiau mai lenei taeao a mai se pa ia o ainga ia na faafifia nei le taeao te lo tali mai le atua le tatou faamoemoe lenei aso faafetaitele e o ai fanauiti faafetai mulimuli lenei taeao fionga i te akono faafetai mo le teuteuina o le malu o le atua matagofia le fale o le atua lenei taeao tai et fo ia Samoa o manu faafetai atu tamā o le kalesia ia sina faafetai faale lava mo le tatou mafutaga lenei taeao nei le tulafoina i tatou e le atua faamalolosi mai i manuia tele le nei vaiaso tonu o le tatou mafutaga tamā ma tinā matua e o ai fanauiti o le a o faaiuina le tatou mafutaga i le tatalo tumau mai o matauluga malunga o lau whanau le lalolangi atoa, le manuia ma le file mu o lau fi o le atua le tamā. Le alofa saili o Yesu ke riso lo mātou wali whaola, ma le mafutanga le motisia ma lau fi o nganga pa ia, nei se o le whaava vaulava. Amen.